birthday! Hi, Kams. Happy birthday and many more birthdays to come. And stay happy. Birthday, Kamya. God bless. Happy birthday, Ate Kams! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Kamya! Sabi ni James, nami-miss mo daw yung utukan sa elevator. Birthday, Kamya! Pablo, balik ka na! Panalag, happy birthday, in the new day, balik ka mag-ingat, love you, mama chuchu. Hi, Palalas! Happy birthday! Namimiss na namin ang iyong pahanda. Maganda ka naman ulit dito sa SLTC. Pasyal ka. And ingat ka palagi sa work mo. God bless you. Miss you, Palalabs. Happy birthday, Kamya! Balik ka na sa SM. Happy birthday, Kamya! Kumusta ka na dyan? Sana okay ka lang. And sana wish ko talaga sa inyong dalawa na magkabiti na kayo. Thank you, God bless. Bye-bye. Happy birthday, Kamya! Alam ko, ang tagal na natin hindi nagkikita. Namiss ko na yung bonding natin. Lalo-lalo na yung huling birthday mo sa bahay nyo na sobrang nalasing ako. Sana maulit ulit, tsaka pagaling ka. Namimiss ko na din yung mga kalokohan natin. Yung mga girls, yung mga tomboys. Sana maulit yun. Tsaka sana makabalik ka na ulit sa SNC kung pwede pa. Happy birthday. Ingat ka lagi. Love you. Ha? Happy birthday, Ninang Kamya. Love you. Happy day to you. Happy day, ma, ma, ma.